Nyob zoo na, hnub no kuv yog Paj Thoj Muaj Peev Xwm, hnub no yog lub 3 hlis ntuj vas thib 21 xyoo 2025. Hnub no kuv tuaj ua tus ntsaj Paj Thoj txiav txim rau Tony Sky thiab Ai Hmoob Phalavej na. Ai Hmoob Phalavej, kuv hnov koj cov lus tas lawm, kuj hais tsis muaj qab tsis muaj hau pes tsawg, kuj yog cov lus es nim no sib cav sib ceg xwb, nws tsis muaj nqis pes tsawg. Ces nim no koj lub cov lus yuav tsis muaj txim loj pes tsawg na. Ho Tony Sky, koj los ib yam nkaus na. Koj cov lus los nws kuj tsis muaj nqis pes tsawg thiab kuj yuav tsis muaj lub txim loj pes tsawg rau Ai Hmoob Phalavej thiab. Ces neb ob tug ntawm ko los sib cav kom nim no zoo siab xwb, nws tsis yog yuav los muab ib txoj cai los yog tias yuav tsis muaj ib tug hais qhov tseeb, vim neb ob leeg hais qhov cuav xwb. Ces nim no ib tug cem ib tug kom zoo siab xwb no na. Es neb cov lus li no xwb no ces mus mus los los xwb, nws tsis muaj ib lo tseem ceeb es yuav ua kom ib tug yeej kiag ib tug swb kiag no na. Ces kuv qhia rau neb hais tias neb tso tseg li no los haj yam zoo na. Ces kuv txiav txim rau neb hais tias neb ib tug tsis yeej ib tug li, ib tug tsis swb ib tug li, es ob leeg rov qab los ua phooj ywg, los nyob sib hlub, ib tug yuav tau rov qab hais lus zoo rau ib tug, es neb yuav tau los sib thov txim, es los sib hlub no na. Ces yog hais tias neb ob peb hnub ho yog neb zoo siab lawm no ces neb mus sib thov txim os. Peb xav pom kom neb los sib hlub, es los ua zoo, ua coj zoo, es qhia kom neeg hais lus zoo, ces neb yuav los sib tuav tes, rov qab los ua phooj ywg sib hlub li qub. Tej niag lus sib cav sib ceg ntawd ces hais kom zoo siab xwb ces muab tso cia, es muab ua ib qho chaw hais tias neb los sib cav no seb leej twg yuav yog tus heev xwb, thiab leej twg yuav yog tus tsis zoo xwb. Tab sis thov sib zam txim, vim hais tias neb kuj hais tsis muaj chaw txawb chaw rau thiab, ces neb tau sib zam txim na. Es txij hnub no lawm tod, tsis txhob los sib cav sib ceg lawm, txhob los muab neb ob lub qe rhuav lawm. Neb ua li neb ces neb txawm hais tias tsis muaj ib tug yeej kiag los neb lub meej mom thiab neb lub npe muaj nuj nqis tsim txiaj ntawd poob lawm. Ces neb yuav los hais lus txhawb siab rau ib tug neeg twg los nws tsis muaj nqis lawm. Ces neb yuav tau rov qab los mus tsa neb lub meej mom, es neb yuav tau rov qab los hais lus zoo, es lwm hnub neb los qhuab qhia rau neeg lej mej pej xeem los lawv thiaj li mloog hais tias neb txawj sib cav, tab sis neb txawj sib zam, es neb rov qab los ua phooj ywg sib hlub li qub lawm. Yog li peb sawv daws yuav tsum tau los kawm neb, es yuav tsum tau los coj li neb, es sib cav sib ceg tas los muaj kev zam txim thiab nim no ib yam li forgiveness na. Ces kuv ua neb ib tug muam los ib tug ntsaj tuaj txiav txim li no rau neb, vam thiab cia siab hais tias neb yuav yuav kuv cov lus kuv txiav txim thiab. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na. Nyob zoo.